Five, four, three, two, one, zero. Sari, kamu tunggu. Sari. Apalagi sih, Kak? Kamu dengerin kakak dulu kenapa? Kakak ada yang mau diomongin sama kamu berdua. Mau ngomong apa lagi, Kak? Dari kemarin aku udah bilang sama kakak. Aku tuh nggak mau dilarang-larang terus. Aku tuh bukan anak kecil lagi, Kak. Iya, Sari. Kakak tahu kok kamu tuh bukan anak kecil lagi. Tapi kamu tuh anak perempuan. Tempat main kamu itu bukan di pasar seperti ini. Kakak tuh cuman takut nanti kamu salah pergaulan, Sari. Udah deh, Kak. Aku ini udah gede. Aku bisa jaga diri aku sendiri. Jadi, kakak nggak usah cemasin aku. Ini hidup aku, Kak. Aku lebih nyaman seperti ini. Sari, kakak mohon sama kamu ya. Kamu tinggalin semua kebiasaan kamu yang seperti ini, Sari. Kamu nggak kepikiran sama Abah? Abah tuh kepikiran tingkah laku kamu terus, Sari. Cukup, Kak. Kakak bisa diam nggak? Jadi orang tuh jangan terlalu cerewet. Mendingan kakak pulang sana. Pokoknya, aku nggak mau ngikutin kata-kata ayah sama kakak. Aku punya jalan hidup sendiri, Kak. Mendingan kakak pulang sana, aku mau pergi. Sari, dengerin kakak dulu. Bodoh amat. Sari, sebentar. Sari. Sari, Sari, kamu tunggu, dengerin kakak. Pulang sana, jangan ikutin aku terus. Kamu dengerin kakak dulu, Sari. Sari. Sari, kamu dengerin kakak dulu, Sari. Hai Manis, Cok, ada cewek cantik nih, Cok. Hai, Neng. Pagi-pagi gini mukanya kok kusut banget, Neng? Tapi tetap cantik kan, Cok? Pasti dong, cantiknya nggak bakalan hilang. Kalian mau ngapain? Jangan berani kurang ajar ya. Eh, marah-marah. Daripada Neng sendirian di sini, baik temani abang cari makan. Kalian pergi nggak dari sini? Kalau nggak, aku bakalan teriak nih. Teriak aja, Neng. Palingan cuma kecoa yang muncul. Ya nggak, Cok? Ayolah, Neng. Temenin abang. Ngapain sih? Tolong! Jangan tariak, gak ada nolong kau. Kalian tuh jangan kurang ajar sama perempuan. Badan aja yang gede, beraninya cuma sama perempuan doang. Dasar cemen kalian. Sari, lo ngapain mukuli kita? Datang tiba-tiba, kata aja kau. Makanya, jangan suka gangguin cewek. Kalau berani lawan gue. Enggak, enggak, kalau sama kamu kita nggak berani sih. Sekarang, mendingan kakak pulang. Tempat ini tuh berbahaya buat kakak. Jadi ini kakak kau, Sari. Mengapa kau tak bilang padaku? Baiklah aku mendaftar jadi kakak ipar kau. Kau bisa diam nggak? Mau gue tonjok lagi. Cuma bercanda lah aku. Kak, Sari bilang sama kakak ya, sekarang kakak pulang, nanti sore Sari pulang. Tapi Sari beneran pulang kan? Iya, beneran pulang. Pulang, Kak. Kalian berdua ikut gua ke pasar. Iya, ngomongnya jangan pakai urat dong. Dadah, manis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bak. Ah, dari ma, Indah? Dari pasa, Bak. Pai mancari si Sari. Atu ma nyo, ndak pulang nyo doh? Lai pulang, tapi yo ko sanjo keceknyo nyo pulang ka siko, Bak. Kapatang abak dapek kaba dari urang kampuang siko. Katonyo si Sari lah jadi tukang palak urang lo nyo di pasa. Apo iyo tu? Ndak usahlah kecek urang tu nan abak dangan. Beko tambah sakik kapalo abak baa, Bak. Ancak abak tunggu Sari tadi pulang dulu, baru beko abak tanyoan ka inyo. Kalau iyo adiak Indah mode tu parangainyo, kamalah malu abak suruakan. Taraso gagal abak rasonyo mandidik anak-anak abak. Indak, Bak. Jan abak pikian bana. Si Sari tu parangainyo lai elok-elok se nyo. Ndak mungkin inyo ka jadi pareman pasa, Bak. Yo, mudah-mudahan kalau lai ndak sarupo kecek urang tu. Nan abak takuikan, anak abak ko jadi urang lia. Ndak mungkin lah, Bak. Indah yakin mah, Sari tu ndak ka jadi urang lia doh. Tolong ambiakan ubek abak ciek lah, sasak dado abak rasonyo. Ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mano sajo Sari baru ka pulang baru? Dari pai main tampek kawan, Bak. Sari, lah acok kali abak mangecek samo Sari. Sari pai malala juo, ndak usahlah turuik pareman pasa tu. Bak, dak ado ge Sari manuruik pareman pasa tu doh, Bak. Ndak usah fitnah urang nampak dangan. Itu ndak fitnah doh, Sari. Parangai Sari tu lah jadi ocehan urang kampuang. Lah satiok ari abak mandanga kecek sarupo itu. Yo, itu kan cuman kecek urang nyo, Bak. Kan bukti dak ado nampak dek abak Sari jadi pareman pasa tu doh. Sari, cubo danga abak mangecek deh. Yo, Bak. Cubolah ubahlah laku tu lai nak. Cubolah batingkah sarupo anak padusi kabanyakan. Tingkah tu nan ka iyo-iyo sajolah, nak. Iyo, Bak. Dak usah itu abak pikian, bako tambah sakik kapalo abak. Yang pantiang kan dak ado Sari babuek buruak nampak dek abak tu. Bialah apo kecek urang, tasarah urang tu lah dek abak. Yang pantiang buktinyo kan dak ado doh. Kalau lai ndak nio Sari mancaliak abak capek mati, ubahlah parangai tu, nak. Ndak usahlah babaua juo jo pareman pasa tu. Eh, tasarah abak lah. Sari panek, Sari ka lalok. Sari! Sari! Oi, danga abak mangecek dulu. Ya, kayaknya Sari tu. Ya, Sari, kenapa kau bamelu? Ada masalah kau? Ndak apa-apa, Bang. Cuman lagi nggak enak badan aja nih. Eh, Sari, kalau kamu sakit, mendingan di rumah aja. Biar kami di pasar. Betul itu. Ntar kalau kau yang sakit, kami juga yang repot. Alah, biasa aja kali. Demam dikit pun. Kalian nggak usah lebay deh. Oh iya, Bang Ucok, kamu punya uang nggak? Aku lagi butuh nih. Macam mana pula kita mau punya uang? Kita kan sama-sama menganggur. Emang uangnya untuk apa? Kamu mau merit ya? Enak aja. Merit, merit. Aku tuh mau keluar dari kampung ini. Terlalu banyak beban yang aku pikirkan. Belum lagi masalah keluargaku. Jadi, aku mau pergi aja dari kampung ini. Kalau kalian punya uang, aku minjam ya buat ongkos. Emangnya kamu mau pergi ke mana? Ke mana aja deh, yang penting aku keluar dari kampung ini. Aku mau cari kerjaan. Hah? Mencari kerjaan? Eh, Neng, kamu punya ijazah nggak dan pengalaman kerja di luar? Sedangkan orang sarjana aja banyak yang nganggur. Betul itu. Mau kerja apa kau? Apa aja, yang penting aku keluar dari kampung ini. Aku tuh nggak mau sakit ayahku bertambah lagi. Apalagi kalau dia tahu kalau aku itu jadi preman pasar. Iya juga sih. Nah, kalau nggak gini aja, kita pulang aja dulu. Besok kita bahas lagi masalah ini. Gimana? Ya udah, yuk. Yuk, kita pulang. Sari. Eh, Uda Rahman. Kamu mau ke mana? Nak mau pergi. Eh, Uda kapan pulang? Bukannya Uda di rantau? Uda baru aja nyampe. Uda pulang pasti kangen sama Sari ya. Ngaku aja deh. Kamu ada-ada aja. Uda pulang karena udah gak betah di rantau. Hidup di rantau itu, kalau nggak ada pengalaman kerja atau ijazah, susah buat cari penghasilan yang agak lebih. Oh, kirain Sari, Uda pulang karena kangen sama Sari. Enggak kok, Uda bercanda. Uda lihat-lihat sekarang penampilan kamu kok agak beda ya? Yang dulunya feminim sekarang agak tomboy gitu. Enggak, cuma fashion aja, Uda. Emang kalau pakaian Sari kayak gini salah ya, Uda? Enggak, enggak salah kok. Cuman gimana ya? Agak beda aja gitu. Bedanya di mana, Uda? Makin cantik atau tambah manis? Kalau Sari mah mau pakai apa aja tetap cantik kok. Ah, yang benar, Uda. Makasih, Uda Rahman. Iya. Eh, kabar kakak kamu, Indah, gimana? Sehat nggak? Tuh kan, Udanya ngomong sama Sari, yang ditanya malah Kak Indah. Emang salah ya? Kan cuma nanya doang. Nggak salah sih. Ya udah deh, Uda. Sari mau pergi dulu ya. Ya. Dadah. Kok pergi? Ya udah deh. Hati-hati ya. Ya, dah. Ya. Kak, ya, Kakak lagi ngapain? Sari bantuin ya. Cuman tumbenan mau bantuin Sari. Mau lagi kenapa? Lagi sambet ya? Gak kenapa-napa, Kak. Cuman pengen bantuin aja. Dari lagaknya nih, Kakak tahu. Kamu pasti ada maunya kan? Eh, Kak, Kakak tahu Uda Rahman nggak? Uda Rahman? Iya. Yang mana nih? Yang namanya Uda Rahman kan banyak, Sari. Itu loh, Kak, yang anaknya Pak Haji Amir. Oh, itu. Kalau itu sih Kakak tahu. Tapi bukannya Uda Rahman itu lagi di rantau ya? Enggak, Kak, dia udah pulang. Kemarin ketemu sama Sari. Eh, Kak, ternyata sekarang Uda Rahman makin ganteng aja loh, Kak. Ih. Cie. Pandai ya sekarang kamu bilang ada cowok ganteng. Biasanya mah kamu cuek aja. Pasti kamu naksir ya sama Uda Rahman itu. Kakak tahu aja. Sebenarnya Sari udah dari dulu loh, Kak, naksir sama Uda Rahman. Kakak bisa berhentiin Sari nggak? Bantuin apa, Dek? Bantuin comblangin Sari sama Uda Rahman. Bilang aja kalau Sari tuh suka sama dia. Oh, kok malah kakak ini suruh bilangin? Kenapa nggak kamu aja yang bicara langsung, Sari? Ya, masa Sari duluan, Kak? Malu dong. Kalau nggak gini aja, Kak. Kakak cari tahu aja apakah Uda Rahman juga suka sama Sari. Ya deh, kakak cari tahu. Pantesan dari tadi mau bantuin. Oh, ternyata ini toh maunya. Iya dong. Ya udah, Kak, Sari pergi dulu ya. Jangan lupa ya bantuin Sari. Hah, tadi bukannya mau bantuin kakak kerja, Sari. Sekarang mau pergi. Gimana sih? Nggak jadi, Kak. Dah, Sari pergi dulu ya. Sari, ingat pesan Abah ya, jangan main sama preman pasar itu lagi. Iya, kakakku bawel. Dah. Kamu bagus kan sih? Eh, Sari, kebetulan ketemu lo di sini. Kita lagi nyariin kamu nih. Nyariin gue? Emang ada apaan? Bukannya hari ini tugas kalian berdua minta setoran di pasar? Itu masalahnya, kita berdua tak bisa lagi minta setoran itu di pasar. Apa Bang Ucok bilang? Gak bisa lagi minta setoran? Emangnya kenapa? Ini masalahnya, Bang Tegar udah keluar dari penjara. Terus, dia sama anak buahnya minta setoran dari pasar. Gimana? Lah, terus kenapa kalian lari? Seharusnya kalian halangin dong. Itu pasar udah jadi wilayah kita. Gak ada yang bisa halangin kita di pasar, termasuk si Tegar itu. Bukan begitu. Kau tahulah Bang Tegar itu macam mana. Dia kejam, dia tak sungkan-sungkan membunuh orang. Ya, itu benar, Sari. Kan Bang Tegar itu mantan napi. Lah, terus kalau mantan napi kenapa? Kalian berdua takut? Badan aja yang pada gede. Ini juga Bang Ucok, tampang sangar tapi pengecut. Sekarang kalian berdua ikut gue ke pasar. Hah? Ke pasar? Jangan, Sari. Nanti kita bisa celaka. Terus, nanti Bang Tegar menghabisi kita. Betul itu. Lebih baik kita pulang sajalah ke rumah. Tak maulah aku bermasalah sama dia. Cemen kalian berdua. Kalau kalian takut, pulang aja sana. Biar aku yang nemuin si Tegar itu. Biar dia tahu siapa itu si Sari. Yah, malah pergi dia, Cok. Gimana nih, Cok? Kalau kita ke sana, kita bisa habis nih. Hancur deh muka tampan gua. Ya mau gimana lagi, suka tak suka kita temani lah dia. Tak baik lah dia sendiri aja ke sana. Tapi dia, Cok. Ayolah, semen kali kau. Sari, tunggulah. Eh, masa cuma segini pendapatan hari ini? Emang segitu, Bos. Kami sudah usaha. Mana? Selebihnya mana? Oh, jadi kalian yang ngambil wilayah gue? Hai, bocah, lu bicara sama kita. Nggak sopan dong kalau bicara sama kita. Oh, jadi lo yang bernama Tegar, mantan napi itu. Lo tahu nggak kalau wilayah ini wilayah gue? Cuman gue yang berhak minta setoran di sini. Bocah ingusan, lu nantangin gue? Mending lu pulang sana, lu tuh perempuan, kerjaan tuh di rumah, masak, sok-sok jadi preman pasar. Terus, kalau gue mau jadi preman pasar di sini, masalah buat lo? Mendingan lo bocah, lu nantangin gua. Ah, ajar aja, Bos. Kau ni satu pukulan juga kuat, Bos. Bukan gua nggak mau ngajar, ini cewek. Malu lah seorang Tegar ngajar seorang cewek. Ya, kita aja yang ngajar, Bos. Tunggu dulu, tunggu, tunggu. Eh, kalian bertiga ya. Mending pulang sebelum kalian bertiga ini saya jadikan perkedel kalian. Apalah kata, kalian semua yang bakal gue patahin tulang kalian di sini. Udahlah, Sari. Mending kita pulang saja lah. Iya, benar itu, Sari. Aku nggak mau wajah tampan aku jadi babak belur. Eh, logat aku lah itu. Eh, logat. Diam kalian. Kalau kalian takut menang, kalian pulang sana. Biar aku yang hadapi dia. Ya, malangi ya dia, Cok. Gimana nih? Babak belur lah sudah. Kalau berani lawan gue, lawan gue, Cok. Gak kena, gak kena, gak kena. Aduh, Mak, hancur muka gantengku, Mak. Masih berani lo melawan kita? Siapa takut? Sini lo. Sekarang giliran lo. Oke. Aja, Bos. Oke. Jago juga ya kamu. Masih berani kamu melawan? Ayo bangun, ayo. Sekarang pulang kalian. Ayo kita pulang daripada kita mampus. Ayolah, pulang. Awas kau ya. Oke. Saya tunggu. Awas kau. Oke, saya tunggu kalian. Eh, pacar kamu yang kemarin itu mana aja? Udah diambil orang. Kenapa? Nggak tahu. Hei, eh, Indah. Yola, Bella, kalian mau pergi ke mana sih? Ini kita lagi mau pergi ke pasar. Kamu mau ke mana? Sama juga mau pergi ke pasar. Mau beli beras sih. Tapi kok sendiri aja? Sari mana, kok nggak ikut? Sari. Kawan Sari tuh jangan ditanya. Jam segini tuh, mana mungkin dia ada di rumah. Palingan juga lagi main bareng temen-temennya. Indah, kalau boleh tanya, kenapa akhir-akhir sekarang ini sikap atau tingkah laku si Sari itu berbeda ya? Nggak kayak biasanya. Eh, kamu nanya apaan sih? Ya kan aku cuma nanya. Ya, nggak apa-apa. Sebenarnya aku juga bingung sih. Kenapa ya si Sari sikapnya jadi seperti itu? Apa mungkin karena dia berteman sama preman itu? Iya, benar juga. Temannya itu si Ucok sama si Doni, kan? Iya. Apalagi mereka itu terkenal dengan preman pasar. Masuk akal juga sih. Tapi boleh ya, boleh tidak. Sebenarnya nih gini, Sari, dia bersikap seperti itu baru sejak ibu kami meninggal. Namun, entah apa yang membuat dia kecewa, aku nggak tahu. Atau nggak gini aja, Indah, kamu bilangin aja sama si Doni sama Bang Ucok untuk tidak berteman lagi sama Sari. Iya, benar juga itu, Indah. Siapa tahu sikap si Sari bisa berubah. Iya. Bener juga sih kata kalian. Ntar lah, aku pikirin dulu gimana caranya buat misahin si Sari dari preman pasar itu. Sari. Iya, Kak. Kamu habis dari mana? Abak tadi nyariin kamu, Sari. Aku habis dari pasar, Kak. Emang ada apaan? Kenapa cariin aku? Nggak tahu juga, mungkin ada perlu kali. Oh, gitu. Ya udah ya, Kak. Aku mau istirahat dulu, aku capek. Tunggu dulu. Ada apa lagi, Kak? Ini muka kenapa pakai acara ditutupin segala, Sari? Nggak apa-apa, Kak. Aku cuma lagi flu aja. Jangan bohong. Kalau kamu sakit, mana pernah kamu pakai tutup-tutup muka kayak gini? Coba sini kakak lihat. Nggak usah, Kak. Jangan lebay kenapa? Aku nggak apa-apa kok. Sari, kakak ini udah tahu, udah hafal tingkah laku kamu. Coba sini kakak. Wah, astagfirullah, Sari. Ini wajah kamu kok jadi babak belur kayak gini sih? Kamu habis berantem kan? Siapa juga yang berantem, Kak? Aku tuh tadi cuman jatuh. Jatuh. Ini mah bekas tonjokan, bukan bekas jatuh, Sari. Jangan bohong lagi. Iya, iya, aku ngaku. Aku tadi habis berantem di pasar. Ya, ini nih untungnya kamu berteman dengan preman pasar itu. Muka jadi lebam seperti ini. Kan kakak udah bilang, Sari, jangan main sama preman pasar itu lagi. Nggak baik buat kamu. Kak, ini biasa aja, Kak. Cuman lebam dikit pun. Ya, kalau Abak tahu gimana, Sari, Abak pasti marah loh, Sari. Ya, jangan kakak bilangin loh sama Abak. Ya, kalau Abak tahu sendiri gimana? Abak nggak bakalan tahu lah kalau kakak nggak ngadu. Kan cuman kakak doang yang tahu kalau aku habis berantem. Ya udah deh, Kak, aku mau tidur. Aku capek. Sari, kamu tuh kok bandel banget sih, nggak mau dengerin orang bicara dulu. Bodoh. Sari, ya Allah, Sari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Abak. Dari ma, Abak? Dari ladang. Alun pulang adiak Indah tu lai? Alah, Bak, lah dari tadi nyo pulang. Kini nyo sadang lalok baru. Apo masih bakawan juo nyo samo preman pasa tu? Mungkin lai ndak doh, Bak. Emang baa tu, Bak? Abak takuik kalau inyo tu salah pergaulan. Kalau abak gagal mandidik inyo manjadi anak elok, maupek arawah ibu kalian bakeh abak. Ibu kalian tu lah baimanek ka abak. Abak harus mandidik kalian manjadi anak elok, babakti ka urang tuo, baguno dek nagari jo agamo. Iyo, Bak. Insya Allah kami baduo lai ndak ka mangecewakan Abak doh. Kami ka bausaho untuak mambanggakan Abak. Kini Abak istirahatlah dulu. Pasti Abak panek kan, baru pulang dari ladang. Iyo. Tapi tolong caliak-caliak juo adiak Indah tu. Kalau inyo babuek salah, capek-capek agiah tahu abak deh. Adih, jan awak pikia bana itu. Masalah si Sari, bia Indah beko yang ngecek samo inyo. Ha, cak kini abak istirahatlah dulu deh. Ah, jadilah. Maafkan Indah, Bak. Indah lah baduto tantang si Sari ka Abak. Eh, kamu mau pergi ke mana lagi, Sari? Masih mau ke pasar? Enggak kok, Kak. Aku mau ke apotek, mau beli obat. Masa iya ke apotek? Yakin? Atau mau bertemu sama teman-teman kamu yang preman itu lagi? Iya, aku mau ke apotek, Kak. Tapi kok kayaknya kakak kayak nggak yakin gitu ya? Kakak mencium bau-bau kebohongan gitu dari kamu. Atau gini aja, sekarang kakak ikut sama kamu buat mastiin kamu beneran ke apotek atau mau ke pasar. Kak, lama-lama tingkah laku kakak ini bikin aku sebel loh, Kak. Cerewet amat. Udah kayak mak tiri tau. Kan aku udah bilang sama kakak, aku tuh mau ke apotek. Masih aja ngeyel bilangin aku mau ke pasar. Kalau kakak kayak gini terus, kakak bisa cepet tua tau. Ya, terserah kamu mau bilangin kakak kayak mak tiri, cepet tua, cerewet. Tapi yang penting tuh sekarang kakak harus ikut sama kamu ke mana pun, titik. Emang kakak cerewet. Kakak tau nggak kayak apa cerewetnya? Kayak apa? Kayak ibu kos yang kos-kosannya belum dibayar selama 3 bulan. Oh iya, bodo amat. Biarin aja. Yang penting sekarang tuh kakak harus ikut sama kamu. Emangnya kamu nggak jera apa? Kemarin habis dipukulin sama preman pasar itu. Ah, itu cuman masalah kecil, Kak. Ya udah, sekarang aku pergi dulu. Kakak nggak boleh ikut. Ntar kalau kakak ikut, kakak bisa digangguin tuh sama preman pasar lagi. Biarin aja, yang penting sekarang tuh kakak harus ikut sama kamu. Kamu tunggu bentar, kakak mau ambil jaket dulu. Nggak boleh. Tunggu bentar, Sari, kakak ambil jaket. Kamu tungguin kakak ya. Mendingan aku tinggalin aja dia. Kalau dia ikut, bisa bikin kacau urusannya. Oke, sekarang kita berangkat. Sari? Sari? Sari, kamu di mana? Ya ampun, aku ditinggalin. Sari!